Aku mendengar suara di kamar mandi saat berniat ingin mandi. Saat itu sekitar pukul 17.45 dan azan maghrib hampir berkumandang. Aku masih bermain kelereng di halaman rumah bersama teman-teman yang lain. Tiba-tiba Mbah datang menghampiriku. "Nak, sudah maghrib. Buruan mandi sana. Bocah dibilangin kok ngeyel." Aku nurut dan masuk ke dalam rumah lalu mengambil handuk berniat untuk mandi. Tapi sebelum itu aku mampir dulu ke dapur dan mengambil air putih karena haus. Belum juga habis. Tiba-tiba ada suara dari dalam kamar mandi. Mbah berkata, "Buruan mandi." Airnya keburu dingin, aku pun menjawab, "Iya Mbah." Buru-buru aku menghabiskan minum. Sesampainya di kamar mandi, aku heran. Kenapa nggak ada ember berisi air panas? Aku lalu keluar kamar mandi dan mencari Mbah. Aku berkata, "Mbah, mana air panasnya? Kok nggak